Mo dir zot tou bonzour dan le nom de Jésus. Mo ti a kontan partaz enn lexperyans avek zot ki mo'nn fer pandan nou reynion de delivrans, reynion di Sintespri zedi dernie. Seki mo'nn viv, se enn lexperyans extra for, extra for. E ofet, pandan lalwanz e ladorasion, kan lepaster finn demann nou gard nou lizie ferme, konsantre sur la présence de Dieu, konsantre ki Zezi li lamem, ena enn kiksoz ki finn pase pou mwa personelman, mo'nn santi ki later pe vibre anba mo lipie. Mo'nn santi lesol pe tranble. E kan mo'nn santi lesol pe tranble, latmosfer mem finn koumans vibre. Mo'nn koumans santi vibrasion dan latmosfer e Lesintespri pe mouvwar inpe plis ki abitie mouvwar dan bann reynion. E mo pa finn kapav tini, mo pa finn kapav tini. Sanblableman, ena bann kikenn letour mwa osi parey, parski mo ti santi dimoun pe tom lor mwa, mwa mo pe tom lor bann kikenn. Later finn kontign vibre e mo'nn retrouv mwa, mo'nn tom azenou. Ena enn gran, gran explozion ki finn pase. Kan sa gran explozion la finn pase, mo'nn santi mwa, mo'nn tom azenou e mo'nn tom ater. Kan mo'nn tom ater, mo'nn gagn enn vizion, mo'nn gagn enn vizion, enn kikenn ki'nn vinn lev mwa. Enn kikenn ki'nn vinn lev mwa e mo'nn santi mwa pe debout avek enn lafors. Fizikman, mo alonze anba, me an espri, ena enn anz ki'nn vinn soulev mwa. Sa anz la ti pe tenir mwa e mo ti santi lafors ki dan so lebra, lafors ki otour de li. E li'nn transport mwa, li'nn transport mwa. Mo nepli tann, mo ti nepli tann bann kiksoz ki pe pase letour mwa. Mo'nn finn et transporte dan lesie. La kot mo'nn tann bann tronpet pe sone, mo'nn trouv bann kiksoz mazestie, mo'nn trouv bann kiksoz di siel. Ti ena enn tapaz asourdisan, enn bri asourdisan, se ti enn bri di siel. E sa kiksoz la finn pase otour de mwa. E se alor ki Lespri revel mwa. Lespri revel mwa, sa anz la li revel mwa. Enn et spiritiel. Se ti lanz limem ki'nn revel mwa. Ki tou bann kikenn ki devan, ki akote, kot nou asize, nou ti koumadir bann frontliners, bann solda lor fron, ki, kan sa finn pase, nou finn prosterne. Nou finn prosterne devan sa laport ki'nn ouver, devan sa gran explozion ki'nn pase la. Tou laglwar li pou Zezi. E li pa aret la. Lexperyans answit ki mo'nn viv, se ki kan paster ti pe priye pou bann kikenn devan, ti ena bann nouvo, ti ena bann kikenn ki ti vini pou demann lapriyer. E pourtan, le premie experyans, se ti mo lizie ti ferme, mo'nn santi lesol ti pe vibre. Deziem experyans ki mo'nn fer, lesol li vibre, enn tranbleman anba mo lipie, mo lizie ti ouver, mo ti devan, akote paster kan li ti pe priye pou bann malad, pou bann kikenn. E la, pareyman ankor, mo'nn santi laprezans de Die, mo'nn santi Lesintespri ki pe mouvwar, ki pe mouvwar devan kot paster pe priye. E latmosfer, ti ena bann vibrasion, ti ena bann kouran, ti ena bann labriz, bann divan ki pe pase dan latmosfer, levan di Sintespri. E li ti vreman, vreman manifest. Alor ki mo lizie mem ti ouver, me mo pe resanti li, mo pe trouv li. Mo ti a kontan dir Bondie mersi pou Lesintespri ki akonpagn nou. A sak fwa ki ena bann reynion, li manifeste li inpe plis, e tou laglwar li pou Zezi. E mo dir Legran Sintespri mersi dan lavi di paster, ki Die kontign beni li. E mo invit tou bann kikenn osi pou fer bann lexperyans parey, dispoze depi lakaz pou fer bann lexperyans parey avek Zezi, avek Lesintespri, e tou laglwar li pou Zezi selman. Soyez bénis, bann ser, bann frer.